Ministériu Administrasaun Estatál kolabora ho Ministériu Edukasaun, muda matadalan ezekusaun programa merenda eskolár, aliña ho Dekretu Governu númeru 3/2025, hodi fó menu merenda eskolár ne'ebé di'ak liu ba estudante sira. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili em exercício, atuál Diretór Jerál Deskontrolizasaun Governu Lokál, António Guterres afirma, mai hamutuk ho entidade hotu, prepara esbosu matadalan ba ezekusaun merenda eskolár, relativamente iha Dekretu Governu númeru 3/2025, atu halo aliñamentu, prepara esbosu hodi partilla ho entidade implementadór iha nivel munisipál. No matadalan ida-ne'e atu asegura funsionamentu implementasaun merenda eskolár, no atu aborda kestaun tékniku, hodi aliña ba enkuadramentu legál, atu fasilita entidade implementadór sira fasil kontrola, monitoriza, no akompaña implementasaun merenda eskolár. Di ohin ne'e, ita halo hela workshop ida kona-ba konsultasaun ba entidade hotu-hotu, tantu nivel nasionál, Ministériu Edukasaun, Agrikultura, Saúde, ho estatál hamutuk hela, prepara esbosu matadalan ba ezekusaun merenda eskolár, relativamente ao Dekretu do Governo 3/2025. Atu halo aliñamentu ba ida-ne'e mak ita prepara esbosu ida, atu partilla ho entidade implementadór iha nivel munisipál, ohin ne'e iha Sekretáriu Asuntu Administrasaun Finansas, Sekretáriu Asuntu Sosiál, no mós Diretór Edukasaun, Agrikultura, Saúde, i iha Dili, prioridade ba inspetór eskolár hotu-hotu partisipa, para oinsá atu asegura nia funsionamentu de implementasaun merenda eskolár relativamente ao Dekretu do Governo 3/2025 ne'e. Sosializasaun sei hala'o loron hira? Konsultasaun ne'e loron ida. Para antes, kuandu hetan despaxu konjuntu husi ministériu tolu, estatál, edukasaun no saúde, foin ekipa sosializasaun tun ba iha munisípiu ida-idak atu sosializa ba entidades relevantes para la'o tuir matadalan ne'ebé hetan ona despaxu konjuntu husi ministériu tolu. Signifika katak merenda eskolár ida antes ne'e ladún? Antes ne'e la'o ekipa programa EJP sira mak la'o. Agora daudaun ne'e fó hela vantajen liu ba prezidente autoridade halo selesaun ba grupus implementadór, bele mós empreza, bele mós líder komunitáriu. Enkuantu xefe Departamentu ba Programa Merenda Eskolár, Delcior Almeida Barros informa, Ministériu kolabora ho Ministériu Administrasaun Estatál, halo revizaun manuál, tanba iha dekretu governu ne'ebé foin aprova. Ko'alia kona-ba prosedimentu hotu ba implementasaun merenda eskolár, no fó kompeténsia tuir dekretu governu ne'ebé iha. Parte husi Ministériu Edukasaun ne'ebé maka nafatin fó suporta teknikamente ba iha programa merenda eskolár, servisu hamutuk ho parte Ministériu Administrasaun Estatál. Ohin ita halo revizaun manuál ne'e ba dala tolu. Tanba iha dekretu governu ne'ebé mak foin aprova iha fulan Abríl, ko'alia kona-ba prosedimentu hotu ne'ebé maka implementasaun programa merenda eskolár ne'e la'o. Antes iha tinan 2022, iha dekretu governu, dekretu-lei 61, i ko'alia kona-ba ámbitu programa merenda eskolár ne'e, kona-ba suporta programa merenda eskolár ne'e. Dekretu ida-ne'e atu haforsa dekretu-lei ne'ebé maka 61 ne'ebé fó sai. Iha dekretu governu ne'e ita ko'alia fó tomak atividade sira no reforsa ba atividade sira ba subvensaun, subsídiu ne'ebé maka atu fó ba iha programa. Nune'e mós Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro orienta ona ekipa jestaun merenda eskolár atu menu ne'ebé iha labele haree liu ba manuál, tanba menu ne'e bazeia ba ai-han lokál. No sira mós servisu hamutuk ho Grupu Agrikultura no SEKOP, hodi fornese hahán lokál ba eskola sira iha Munisípiu Ainaro. JP sira, ekipa jestaun merenda eskolár, kada ensinu báziku, ita hatete katak menu ne'ebé mak ita iha, ita la haree liu ba iha manuál, tanba menu ne'e ita bazeia ba hahán lokál. Por ezemplu, ami-nia postu iha ne'ebá, postu haat, kada postu nia ai-han lokál ne'e la hanesan. Ne'ebé ita haree hahán, depois ai-han sira-ne'e bazeia ba grupu ne'ebé mak iha. Ita servisu ona hamutuk ho agrikultura, ho alimentár, SEKOP, sira iha grupu ne'ebé mak atu fornese hahán ba ita-nia eskola sira. Por ezemplu, grupu ida iha modo, nia fornese modo. Grupu ida mak prepara mantolun, nia fornese mantolun ba eskola ida-ne'e. Ita servisu hamutuk ho liña ministeriais iha ne'ebé mak iha Ainaro. Ita atu ko'alia ho sira hamutuk para grupu ne'e bele fornese modo ka na'an ba ita-nia eskola sira iha munisípiu. Portantu, partisipa iha diseminasaun manuál merenda eskolár ne'e, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu sira, Prezidente Autoridade Munisípiu nivel nasionál, Ministériu Edukasaun, Ministériu Agrikultura, reprezentante Ministériu Saúde, inklui konvidadu seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.